Ke enggau gempuru kitai ya. Awak ke kitai ka berengkah ya bala ke enggau online mega. Okay, selamat datai ngagai semua bala kitai ti ulih datai pagi tu. Ya, puji Tuhan kitai datai enggau ati ti gaga gagit. Amen. Wow. Uji peda sepiak kiba kanan engka bisi bala ti keterubah iya enggau kitai begempuru pagi tu. Iya ke enda dikelala ke baru dipeda mua. Tanya ari ni penatai iya, dini endur diau. Bisi bala ti keterubah iya kini? Bala keterubah iya enggau kitai gempuru ditu pagi tu? Nadai. Puji Tuhan. Ya. Okey. Okey, kita ka nerus ke gempuru kitai pagi tu. Aku ka mai kitai beberapa iti jaku gerah. Jadi kena ngingat ke semua bala kitai, pagi tu kitai bisi uh, ngambi perjamuan kudus tauka Holy Communion ya. Lalu kitai Bala ke ulih bisi ngambi bisi dibagi ba depan din tadi lalu awak ke semua bala ti ngambi meda iya siti peda au ba atas nya bisi ruti iya enggai ke kitai salah buka lagi lalu enda dipeda ruti nama ho nadai meri ruti ko kitai iya bisi dua iti tap iya dia au. Nyadi aku pechaya bala ti meri udah bisi madah ngagai kita tang engka nya enda sedar kini bisi duit ti au dia atas nya. Okey. Okey jaku gerah kitai ya keterubah kitai bisi pengawa ti deka dikereja kitai begulai okey pengawa pelayanan presionalship diatu benung begiga ke bala tauka ngelalu ke bala deka Enggau dalam pelayanan presionalship tauka puji enggau sembah iya nyadi meransang bala ti bisi ati kelebih agi bala nembiak, bala orang tuai ke bisi minat mega diperansang enggau lalu ba setiap iti bagi nya bisi bengkah iya au kita tau betanya ngagai ketuai-ketuai ti ditemu kita tauka nanya ngagai ketuai presionalship nyadi kitai Matthew au nyadi awakka kitai ti bisi ati deka mela iya awakka nya enda disimpan dalam ati kitai aja tang kena kitai mela pengawa Tuhan ba dini endur kita kelebih agi ba CBC ditu iya nyadi nya pelayanan presionalship. Okey. Kelas baptisa, kelas baptisa bisi udah bejalai lalu bisi mega bala ti baru register ko Pastor Andy tadi. Nyadi pengawa kitai baptisa hari nya udah ka digaga 28 hari bulan tang digaga tumu agi seminggu 21, 21 hari bulan empat ti deka datai. Reti nya, bala kandidat ti udah belajar tauka benung belajar diatu tauka bala ti baru register nyin kemari asai ku iya bisi ka ngaga siti 14 hari bulan betunga mua ba gerija ditu. Nyadi jam ila iya empu madah. Ya tang ingat ngagai bala ti udah belajar lalu terus belajar nya awakka Ngingatka 21 hari bulan deka baptisa reti nya ba kolam belakang kitai ditu meh nya. Ya, kitai bisi kolam special dia. Ya. Nyadi siti mega ngagai semua bala kandidat iya ke udah suba. Nyadi terus meransang bala ti udah baptisa nya terus enggau ngagai kelas apa nama nya kelas nya kemari Christian Living uh, keni ke jaku Iban kemari neh. Nya enda ingat Christian Living meh. Au pengidup dalam Kristus tauka uh, Kristian baru ya, hidup Kristian baru. Ya. Jadi meransang bala ti uh, udah enggau baptisa nya tadi au ukai ya ke ka baptisa tu ya ke udah baptisa reti nya ka follow up ka mai sida ya lebih agi Indah udah kelas nya kitai bisi kelas ti ke bukai kelebih agi baka kelas pemuridan ya. Kitai terus ngajar terus belajar ngagai semua bala kandidat kitai ya awak ke enda teketu tengan nya aja. Ya teketu dengan keselamatan tang kitai tu agi diau ba dunya. Amen. Kitai deka mela Allah Taala begulai ba endur tu. Ya nya ya tuju ya awakka nanam ngaga pondasi ngagai setiap iku bala kitai. Okey. Nya uh, kelas baptisa ngagai uh, main camp tauka gempuru orang lelaki. Okey, kitai meda nama kebuah iya dikangau main camp, kitai meda iya tebuka ngagai uh, orang laki ke umur 18 ke atas. Reti nya uh, ukai semina untuk bala apai aja. Au ngai ke kitai saruk. Enti ya bala apai memang kitai ngangau ya apai ga tentu untuk semua bala lelaki. Ya ya ke umur 18 ke atas. Enti maya nya umur kita 18 register. Ya, nama kebuah tu dipadah awak ke kitai uh, laban camp tu dekat digaga kitai. Okey, 30 hari bulan berengkah hari lemai 30 ngagai 1 hari bulan 5. Satu hari bulan nya nya public holiday ngagai menua kitai lalu kitai ngambil uh, masanya awak ke kitai ulih uh, lemai hari 4 eh lemai hari 4 lemai 30 nya bala ulih kin lalu kitai terus berengkah sampai ngagai 1 hari bulan 5 tengah hari. Jadi uh, kitai bisi yuran lalu kitai mega udah temu bisi endur. Jadi ba endur nya kitai uh, ba namanya ba endur bala induknya kemari nya. Au jadi yuran ya siti siku orang RM40. Au RM40 sepala ko tulis jadi ya. Au jadi kita tahu berengkah register dia tu sehari tu. Jadi nama utai kakak ditemu tahu nanya uh, menyadi kita Benny ngau Nico ia ke uh, ngadu tau ke ngaga ngurus ke semua pengawa ba uh, main camp tu. Jadi anda nak ingat bala ti lelaki awak ke ulih ngau ya ngau camp tu. Okey, au tu uh, gempuru besampi, gempuru hari lima digaga kita bakal selama ya. Tang awak ke tu ukai jadi semina rutin ngagai kita, tang awak ke kita amai-amai ngambil bagi kelebih lagi ba pengawak besampi. Siti hari tema kita tahun tu ianya ba gereja kita tema ianya pengawak kerja ajiah Tuhan jadi. Siti utai lebuh kita kak medak pengawak ajiah Tuhan jadi jadi Tuhan uh, ngambil bagi siti utai ke kerja kita kita datai kita bersampi malam hari tiga lalu gempuru hari lima ya nya jadi nyangka bala ti nadai gempuru hari lima tau ke nadai nemu nama utai ti jadi tau ke nadai house group kita tahu bertanya ngagai siapa bala ti dikelala kita ba uh, gereja kita mayu bala raban ti uh, ba house group house group ti bisi ba gereja kita ya. Jadi ku meransang ngagai semua bala ti nadai house group awak ke kita uh, tahu ngiga dini no kita diau tau ke bertanya dini no bala ketuai ti ditemu kita. Okey. Jadi nya nya uh, pengawak kita. Okey. Okey, terima kasih semua. Jadi sekali baru ngelalu ke semua bala kita lalu siti mega ngagai bala ti bisi anak mit kita bisi uh, siti bilik uh, nur sidak ti ulih uh, nyusukan anak ulih ninga jako Tuhan din ba uh, bilik di belakang. Au awak ke kita sama-sama ulih datai ngau nyembah muji Tuhan begulai. Okey, ngau tu aku ngangkat ke semua kita berdiri, kita dekat nerus ke gempuruk kita, kita percaya Tuhan kita, Tuhan ti badas. Amen. Tuhan ti badasnya jadi ke apai kita ti meruan belamaya. Okey, orang baru, okey. Au, terima kasih ya. Lama dah datai ngau kita pagi tu. Ya. Okey, ya. Okey. Okey, kita di dalam hadirat Tuhan, kita bebas nyembah muji Tuhan, lalu kita bebas bersampi ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pengasih nuan ngagai kami. Pengerindu nuan ti udah diayan ke nuan sampai ke nuan pu meri penghidup nyawa nuan awak ke setiap ikut kami diselamatkan. Ukai semina diselamatka, tang kami ngempu pengidup ti meruan di dalam Nuan. Terima kasih Apai, laban kami pechaya Roh Kudus Nuan diisi ditu. Kuasa Nuan merekatka setiap pengidup kami. Sengena enggau peneka Nuan ba endur tu kami deka besorak-sorai. Kami deka nyembah muji nama Nuan, ngangkatka nama Nuan tinggi, besai ari semua utai. Awakka ba endur tu hadirat Tuhan, mulia Tuhan terus diayanka, laban kami pechaya dia endur kuasa Nuan, dia endur hadirat Nuan kereja ajih terjadi. Kereja ajih terjadi dalam setiap pengidup kami, baik secara peribadi, baik secara gerija kami. Kami menikmati nya dalam hadirat Nuan. Terima kasih Apai, berkat ke gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Setiap iku kami ti datai, kami ti datai, kami datai penuh enggau pengagit, pengaga di dalam Nuan. Awak ke sukacita Tuhan nya terus ngambi bagi ba setiap pengidup kami. Awak ke pengidup kami. Oh ya, bisi kebebasan di dalam hadirat Nuan. Terima kasih Apai, awak ke pagi tu, iya ti sakit Tuhan ngangkat ke kami di dalam hadirat Nuan. Tuhan ngerai ke kami. Sukacita Tuhan dalam pergumulan kami. Tuhan udah ngambi nya, udah mandang nya ba atas kayu regang. Awak ke pagi tu, sukacita Tuhan terus mengalir lalu datai ba setiap peribadi kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Sampi kami pagi tu, darah Nuan malut mungkus kami, ngelindung kami ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Awak ke ba endur tu semina nama Jesus, nama Tuhan diketinggi, dikemesaika lalu nerima mulia ari setiap pengidup kami. Terima kasih Apai, puji ke nama Nuan, mulia ke nama Nuan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juru Selamat kami, kami udah besampi. Amin. Amen. Haleluya. Kitai baru udah nyambut Hari Kebangkitan Tuhan. Amen. Pagi tu aku deka kitai madah haleluya tiga kali. Amen. Komen. Satu, dua, tiga. Haleluya! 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 Aram kita angkat. Kita deka ngangau nama Tuhan. Amen. Haleluya. Woo! Hey! Woo! Mon. Angkat kangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasa ya. Kita ngasuh, come on. Kita ngasuh si gemetar ngalah semua tipu ya enggau kuasa nama ya. Jadi kita pada angkat kangau ke nama Jesus. Angkat kangau ke nama Jesus. Come on. Aram pada kekuasa ya. Kita ngasuh, come on. Kita ngasuh si gemetar ngalah semua tipu ya enggau kuasa nama. Come on CBC. Hey, nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku putih teguh. Nama Jesus, nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus ngalah semua. Hey! Haleluya! Mari kita semua madah, come on. Angkat kangau ke nama Jesus. Mari kita semua madah. Aram pada kekuasa ya. Kita ngasuh, kita ngasuh si gemetar ngalah semua tipu ya enggau kuasa nama. Kangau ke nama Jesus. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku bukti teguh. Nama Jesus, nama Atas. Come on sebisi kena nama Jesus. Nama Jesus dia pemutih kuat. Nama Jesus benteng kubu teguh. Nama Jesus kalah ke semua musuh. Nama angkat ke nyawa kita eh, semua. Come on sebisi. Nama Jesus. Come on. Nama Jesus. Hey. Nama Jesus benteng kubu. Nama Jesus. Nama Jesus kalah ke semua. Hey! Are you guys ready? Atas One, two, nama Jesus. Dia pemutih kuat. Nama Jesus benteng kubu teguh. Sembilan nama Jesus. Hey! Semua musuh nama angkat ke nyawa kita kangau ke nama Tuhan nama Jesus dia pemutih kuat nama Jesus benteng kubu teguh hey. Nama Jesus kalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semua. Nama Jesus, nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus, nama Jesus atas semua. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Jesus, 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 nama Tuhan. Jesus, Jesus, nama Tuhan Tuhan. Yes, Lord. Jesus nama Tuhan. Nama ti pemadu kudus. Nama ti paling kering. Semua kuasa tunduk dalam nama Nuan Tuhan. Yes, Lord. Yes, Lord. Kita ngangkat ke nyawa kita. Berawal dari segalanya, satu dengan firman. Dalam ciptaan kau suryakan kemegahan kuasamu. Sungguh indah namamu, sungguh indah namamu. Oh Yesus Kristus Raja. Sungguh indah namamu, tiada sepertimu. Sungguh indah namamu, namamu Yesus. Yes, Lord. Kau tinggalkan surga untukku. Yes, Lord. Dan nyata hadiratmu. Dosaku tunduk dalam kasihmu. Ku milikmu selamanya. Sungguh besar namamu, sungguh ajaib namamu. Oh Yesus Kristus Raja, Kau Raja kami Tuhan. Tiada sepertimu, sungguh besar. Mari kita katakan namamu, sungguh ajaib namamu, sungguh ajaib namamu. Oh Yesus Kristus Raja, sungguh ajaib namamu. Sungguh ajaib nama Kau Tuhan. Nama di atas segala nama. Yes, Lord. Come on, sebisi mari kita katakan. Yes, Lord. Maut tak berkuasa mengalahkanmu. Amin. Kau bukan keangkuhan dosa. Surga bersorak. Amin. Memuliakanmu kerana engkau telah bangkit. Dia Tuhan yang hidup, kau tak tergantikan, tiada duanya, selamanya kau bertahta. Kau yang berjaya, kau yang bertahta, nama di atas segala nama. Mari kita katakan maut. Maut tak berkuasa. Hey! Kau bukan keangkuhan. Surga bersorak. Hey! Memuliakanmu. Kerana engkau. Yes, Lord. Kau Tuhan yang hidup. Tiada duanya. Selamanya kau bertahta. Kau yang berdaya. Kau yang berkuasa. Nama, nama di atas segala. Maut tak berkuasa. Come on, Smithy. Maut tak berkuasa. Hey! Mengalahkanmu. Kau bukan keangkuhan dosa. Surga Yes, Lord. Memuliakan kerana engkau telah mati. Kau tak terganti, tiada duanya. Selamanya kau bertahta. Kau yang berdaya, kau yang berkuasa. Selamanya segala nama. Come on, maut tak berkuasa mengalah. Come on, angkat ke nyawa kita. Kuhan dosa. Hey. Surga. Come on, CBC. Angkat ke nyawa kita. Yesus, karena engkau telah. We go, come on. Tak terganti. Yes, Lord. Tiada dua. Selamanya, selamanya kau bertahan. Yeah. Kau yang percaya. Oh. Nama di atas segala nama. Sungguh besar namamu. Yeah. Sungguh besar namamu. Oh Yesus Kristus Raja. Sungguh besar namamu. Tiada sepertimu. Sungguh besar namamu. Nah, sungguh besar namamu. Sungguh besar namamu. Sungguh besar namamu. Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh besar namamu. Tiada sepertimu. Sungguh besar namamu. Namamu Yesus. Maut tak berkuasa mengalahkan. Amin. Surga bersorak. Memuliakan Kerana Engkau Engkau Tuhan yang hidup Kau tak terganti Selamanya Kau bertahta Engkau yang berjaya Engkau yang berkuasa Nama di atas segala Angkat ke nyawa kita Maut tak Kau bukan keangkuhan dosa Surga bersorak memuliakan Yes, Lord. Kerana Engkau telah bangkit Kau tak tergantikan Tiada duanya Selamanya Kau bertata Kau yang berjaya Kau yang berkuasa Nama di atas segala nama Sungguh besar namamu Sungguh besar namamu Oh Yesus Kristus Rajaku Sungguh besar namamu Tiada sepertimu Sungguh besar namamu Sungguh besar Sungguh besar namamu Sungguh besar namamu Oh Yesus Kristus Rajaku Yes Lord Sungguh besar namamu Tiada sepertimu Sungguh besar namamu Namamu Yesus Oh, oh, sungguh besar namamu Sungguh mulia Engkau Tuhan Kau tak terkalahkan Kau yang berjaya Kau Tuhan yang berdaulat Raja di atas segala raja Yeah, Lord. Kami tinggikan namamu Kami tinggikan namamu You are worthy to be praised You are worthy to be praised Kau yang layak Tuhan Kau yang layak Tuhan Kami angkatkan suara kami Kami angkatkan hati kami Sembahlah Tuhan Sembahlah Tuhan You are worthy You are worthy You are worthy You are worthy Lord Kau yang layak Tuhan Kau yang layak Tuhan Yes Lord. Maut tak berkuasa mengalahkanmu. Kau bukan keangkuhan. Come on, CBC. Surga, surga bersorak. Hey! Memuliakan kerana Engkau Tuhan. Tak terganti, tiada duanya. Yes, Lord. Selamanya Kau benar. Yes, Lord. Kau yang, come on. Kau yang berkuasa. Patut meh nuan. Patut meh nuan Tuhan. Patut meh Semuanya ari nuan. Semuanya enggi. Yes Lord. Patut dimuliakan. Patut meh nuan. Patut meh nuan. Patut terima semuanya. Semuanya. Semuanya ari nuan. Semuanya enggi nuan. Patut dimuliakan. Patut meh. Kita angkat nyawa kita ya. Patut meh nuan. Patut terima semua. Bagi kita semua pada semuanya. Semuanya. Semuanya ari nuan. Semuanya enggi nuan. Patut meh. Patut meh nuan. Semuanya. Semuanya enggi nuan. Patut. Hey. Yes, Lord. Patut meh nuan. Semuanya ari nuan. Patut dimuliakan. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Amen. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. Semua mulia enggi nuan Tuhan. Semua mulia enggi nuan. Semua basa enggi nuan. You deserve Holy, holy. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Jesus. Hallelujah. Ya meh Raja ti bekuasa datai di tengah-tengah kita. Nama Ia berkuasa. Hallelujah Jesus. Ba tengah-tengah kita Raja disembah. Oh hallelujah. Jesus. Jesus datai di tengah-tengah kita. Hallelujah. Sembah ya. Bebasa ke ya. Jesus. Ngelalu ke penatai iya. Jesus Kerabakashikalabali. Anak domba datai di tengah-tengah kita. Jesus, hallelujah, Rabakashikalaluya. Oh, hallelujah, penuh kemuliaan, penuh ngemulia ya, penuh ngau basa ya, penuh ngau nama ya, penuh ngau peninggi penampak ngau pemanas ya. Ya Raja, ya ti berkuasa. Oh, ya mai mahkota raja datai. Oh, hallelujah. Di tengah-tengah kita nama Jesus yang tinggi ka. Di tengah-tengah kita nama Jesus dikemesai ka. He is the center of our worship. He is the center of our glory. Ya, ya, hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Yes. Harap kita lagu ke lagu tu sekali lagi lalu ke penataya. Oh, yes, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, glory. Yes, hallelujah. Patut menu. Patut menu disembah. Patut menu. Yes, hallelujah. Patut menu. Pagi ya, pagi tu yang patut nerima semua mulia, semua bangsa. Yes, hallelujah. Aku kan. Yes. Patut dimuliakan. Patut de, patut Tuhan. Patut terima semuanya. Yes, Lord, semuanya, semuanya. Hey. Oh, Patut de, patut Tuhan. Hallelujah, Rabase. Patut terima semua. Hallelujah. Semuanya kita patut de, patut Tuhan. Patut terima semua. Yes, Hallelujah. Yes, Semuanya. Semuanya. Yes, Yes, hallelujah. Oh. Patut berdua Tuhan. Semua bangsa. Haleluya. Haleluya. Patut dimuliakan. Haleluya. Semuanya ke Tuhan. Semuanya Tuhan patut dimuliakan. Haleluya. Angkat kita aja. Pegang. Oh, haleluya. Haleluya. Jesus. Oh, rabakasi kelamana. Amin, Jesus. bekuasa. Nuan meh Raja ti tinggi ngelui ari semua nama. Oh ti besai ari semua nama. Oh nuan meh Raja. Yesus Raja atas segala raja. Tuhan atas segala Tuhan. Nama atas segala nama. Nadai kuasa ngelui ari nuan. Nadai nama besai ari nuan. Nadai mulia ngelui ari nuan. Jesus, nuan meh Raja. Nuan ti bekuasa. Nuan ti ngalahka semua munsuh nuan. Nuan ti ngalahka semua kuasa di baruh nuan siku aja. Haleluya. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama nuan. Diatu ngau belama ya. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi semua nyebut. Amen. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Jesus. Kau tu lalu ke pastor. Tuhan nuan mah raja kami. Tuhan mah raja kami ati betakta ti betakta ba pengidup kami. Ti betakta ba pengidup, ba pengidup tiap-tiap iku bala raban. Ti betakta ba gereja tu. Lalu iya ti betakta ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Nuan mah raja. Nuan mah raja ari atas segala raja. Nuan mah Tuhan ari atas segala Tuhan. Lalu kami ngeninggi, lalu kami ngemesai, lalu kami ngemulia ke nama Nuan Jesus. Oh, haleluya. Tempik enggau nyawa ti inggal agi ngagai Tuhan, ngagai Raja kitai. Amin. Haleluya. Semua basa, semua mulia nanggi Raja kitai Jesus Kristus iku aja. Haleluya. Iya ti udah ngalahka semua kuasa, so ngalahka semua kuasa pemetang, ngalahka semua kuasa dosa, ngalahka semua kuasa pemati. Jesus! Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Beri beri kemuliaan ti inggal ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Amen. Lebuh kita menjunjungi raja raja ari atas segala raja. Kitai mega deka ngenjukka piring ti pemadu manah ngagai raja kitai. Kitai deka ngenjukka piring ti pemadu badas ngagai raja kitai. Iya raja ti betakhta ba pengidup kitai. Iya raja ti betakhta ba ba gereja kitai. Iya raja ti betakhta ba menua kitai. Awakka kitai meri ngagai raja kitai. Oh haleluya. Iya ti paling best ngagai iya. Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Yes, Lord Jesus. Semua ciptaan sujud. Lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Semua ciptaan. Semua ciptaan sujud di depan takhtamu. Lemparkanlah, Lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Sekali lagi kita madah semua ciptaan. Semua ciptaan Sujud di depan takhtamu, lemparkanlah lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Semua ciptaannya, semua ciptaan Sujud di depan takhtamu, lemparkanlah lemparkan mahkota di kaki di kaki domba Allah dan nyanyikan. Layaklah kau Tuhan, layak atas segala. Semuanya darimu, Semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layakkanlah, layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu. Semuanya, semuanya darimu, semuanya darimu. Sekali lagi kita pada semuanya. Semuanya darimu, Semuanya bagimu, layak dimuliakan. Amen. Nang amat Tuhan Jesus Tuhan layak patut nang patut dimuliakan nang patut diketinggikan nang patut dikemesaikan. Indah ngau piring pemerik kami tu Tuhan Jesus. Ya kena kami kemesai kemulia kena manuan. Nuan berkat ngau berlipat ganda. Lalu berkat tiap ikut bala kami itu maka Tuhan Jesus. Engkau berkat ti datai dari syurgawi. Lalu beli, eh, berkat ti dilimpah ti dicurah ke nuan Tuhan. Jesus awak ke utai ti badas terus nyata jadi. Utai ti besar terus nyata jadi. Tu ianya tahun mukjizat di dalam Tuhan. Tuhan terima kasih. Dalam nama Jesus, Tuhan kau penglepas kami. Kami dah sampai. Amen. Amen. Pagi itu kita bisa jamuan kudus. Lalu dalam jamuan kudus kita ingat ke pemanah Allah Ta'ala. Lalu kita mesti megak nyedia hati kita ngagaya. Aku ngemai kita muka ngagai leka jakut Tuhan. Baca dan ambil aku bab bab Rom. Okey, buka ngagai bab Rom bab 3 6. Okey, bab bab 3 6. Haleluya. Lalu bab bab 3 6 ngingat ke kita pasal Allah Ta'ala tu dah mantang ke semua semua kuasa dosa, kuasa pemetang, semua kuasa ti tau menjadi penekul penanggul penghidup kita. Ba ayat kelima nyebut entik kita udah bersawum ngau Jesus dalam pematian bekenyak megak kita dekat bersawum ngau ya. Lebuh kita diangkat ke hidup baru hari mati bakanya. Lalu kita nemu tu pendiau kita itu dulu. Udah diregang begulai enggau Jesus. Udah nama? Udah diregang begulai enggau Kristus. Awakka tubuh kitai ti diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal tau di rusak ngambika kitai enda agi nyadi ulun dosa. Laban lebuh orang mati, iya dilepaska ari kuasa dosa. Enti kitai udah mati besaum enggau Kristus, kitai mega arapka diri udah idup begulai enggau Iya. Ayat 14, Dosa enda tau agi merintah kitai, kitai enda idup diperintah adat. Tang, tang ulih pengasih Allah Taala. Kitai idup ulih pengasih Allah Taala. We live by the grace of God. Lalu pagi tu dalam jamuan kudus, kitai ngingatka the grace of God. Kitai ngingatka pengasih Allah Taala ti pemadu besai. Amin. Nya kebuah ba malam ti kepenudi da iya iya begulai enggau enggau uh, murid iya. Lalu iya meri jamuan kudus ngagai murid iya. Iya iya lalu ngambi roti iya nyebut. Lalu iya mechahka roti nya lalu nyebut tu tubuh aku. Ambi tu kena ngingatka aku. Udah nya iya ngambi ai anggul ti ngelambangka darah iya. Ambi tu leka jaku iya madah iya dikena nanggam sempekat baru. Ya, tu iya nya darah iya dikena nuchi meresi pengidup kitai. Lalu jaku Tuhan madah lebuh kitai ngambi iya, ambi iya enggau basa laban kitai ngingatka penemu pengawa Allah Taala ba kayu regang ketegal pengidup kitai mensia. Diatu, diatu kitai bekunsika pengidup. Pengidup iya tu udah diberi Jesus Kristus, diungkupka Jesus Kristus ngagai tiap tiap iku orang ti ngaku enggau mulut arap dalam ati Jesus nya amat Anak Allah Taala. Nya kebuah leka jaku iya nyebut, lebuh kitai besampi ngangauka iya, pengarap kitai enda lebu. Nama kebuah? Laban Jesus udah ngalahka semua kuasa. Diatu kitai bekunsika pemenang iya. Enggau tu, aram kitai uh, uh, ngemegai jamuan kudus lalu kitai deka besampi. Ya, kitai deka besampi. Anang ngengkah nya ba ba floor, okey. Ya, kitai besampi au. Tuhan Jesus, terima kasih ke penemu pengawa nuan. Terima kasih ke penemu pengawa nuan. Nuan raja kami. Nuan raja kami. Dalam jamuan kudus tu Tuhan kami ngingat ke penemu pengawa nuan. Lalu diatu kami bekunsi ke pengidup. Pengidup ti disemaya ke nuan ngagai tiap iku kami. Apai, dalam pengelemi kami, darah nuan nuchi kami Tuhan. Dalam pengurang kami, darah nuan nuchi kami. Oh, dalam pengawa ti salah dikereja kami, darah nuan nuchi kami. Leka jaku nuan nyebut Tuhan, kami idup dalam pengasih nuan. We live by your grace. Pengasih Allah Ta'ala. And your grace is sufficient for us. Pengasih nuan udah cukup. Dalam nama Jesus, Tuhan kau penglepas kami, kami dah bersampi. Amin. Aram kita ngambil sertai. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mukjizatmu. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa. Sanggup untuk melakukan mujizat Kerana salibmu. Kerana salibmu ku hidup Kerana salibmu ku menang Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu Kerana, kerana salibmu ku hidup Yesus Kerana salibmu ku menang Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu Engkau yang berkuasa Sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Amen. Amen. Jesus, terima kasih. Terima kasih kepada Tuhan. Udah tu lagi Tuhan Jesus, kami dekat ningal ke Jakob Nuan. Lalu berkenyak megak bala anak kami kat ngagai Children Church. Lalu sampai kami Nuan berkat. Berkat tiap ikut kami Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan kau pelepas kami. Kami dah sampai. Amen. Kita ngangau ke semua bala anak kita. Okay. Ya, kita kap sampai ke bala anak kita. Amen, amen, amen. Wow, geng ya. Geng rapat dah. wow. Sama tinggi sidak geng ya. Come. Rindu kita mendak bala anak kita datai ke mua. Ya, lalu gagit hati dekat ninga ajal leka jakut Tuhan ngagi kesidak ya. Wow. Tuk generasi tekad datai generasi baru kita. Lalu sampai kita awak ke Tuhan berkat sidak ya, ngelinung sidak ya. Lalu tai tik badas terusnya tanya di ngau sidak ya. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ngagai tiap ikut bala anak kami di tok Tuhan. Berkat tiap ikut sidak ya. Ngau berkat tik datai rinuan. Lalu awak ke semua leka jakut tik diajal ke ngagai sidak ya pagi tok Tuhan. Nyak kena nempak, kena ngagak, kena ngiring penghidup sidak ya nuju ngagai. Berkat semaya jakut Tuhan tik berlimpah ngagai penghidup sidak ya. Tiap ikut anak kami di tok Tuhan. Anak ti cukup pintal. Penuh ngau penemu dalam dalam nuan. Tuhan terima kasih. Aku megap sampai ke pengajar sidak ya. Urapan baru datang ngagai sidak ya Tuhan Jesus. Indah leboh sidak ya ngeluak ke leka jakut nuan pagi tu. Leka jakut ti luar biasa datang rinuan datang ngagai sidak ya. Berkat tiap ikut bala anak kami Tuhan. Dalam nama Jesus Tuhan kau pengelepas kami. Kami dah sampai. Semuanya buat. Amen. Amen. Wow. Aku baru pulai hari serikat hari Semanggang. Okey, lebuh mai aku ba Semanggang. Okey, utai ke disebut bala dia, okey. Okay, anda nyebut tu Sri Aman lagi au sebut Semanggang. Sudah ya. Ya. Amen. Lalu baru pulai dari Semanggang, lalu dah nyak terus ngagai Serikai. Lalu tai ti luar biasa nyadi. Wow. Kemendak pengagit, pengagit ati bala eklesia Allah Taala, nembiak Allah Taala datai bergempuruk ya. Lalu sidak emadah kami laban juluk kami datai kian dia nyak ngagak roadshow gempuruk besar. Okay, so cukup kaget nal bala. Tengah malam, tengah malam ninga berita mega ti wow. You know, uh, umur pastor tu baru 57 tahun. Ya, baru 57 tahun pastor ba Kuala Lumpur. Okay. Lalu maya aku di KL kemari laban cousin uh, okay, Shelling, ya anak Shelling kawin lalu kami sampal kin. Ya, pastor orangnya lalu uh, ku beranau ke ya anak ya bisik kala ngawak ba rumah ku dia dia dia. Di malam nau tetik nyadi berita okay, uh, pagi nya sehari nya ya bisi ra ya bisi gempuru ngau bala raban ya. Ya, mal au lemai. Okay, bisi gempuru ngau raban ya sudah nya sida makai lemai ngau bala ketuai-ketuai ya pastors begulai ngau ya tiga ikut doktor ngau ya ba ba meja ya dia. Nak mukai-mukai 57 tahun. Tudah tuai maya nya tak tertungkam. Ya, 57 kan? Ya. Anyway, okay. Lalu lalu terus ninggal. Wow, tiga ikut doktor cuba kak ngidup kia lah banyak bakiah ya dia. Okey, bakiah mesti buka dihidup na ya. Okey, tahu tai ti kuaku tu, tai kat sebut itu. Ianya tu nadai nadai history ditemu bisi penyakit tang nak nemu nama kebuah ngenyit berkenyak lah. Kita nak nemu, nadai sikut nemu kan? Kita nak faham. Ya, uh, hasil di perasa doktor bedau ditemu dia tu lah nganti 2 3 hari tu banyak dah malam. So utai ti nyadi, utai kan sebut aku tu nak maya nak milih ni maya, nak milih dini alai kita daripada kebakar ke gerai tang lebuhnya udah maya udah cukup ke Tuhan, cukup ni ada. Okay? So tang utai tika ianya kita mesti sedia. Tu lekas Jakub preaching pagi tu, sedia hati kita. Bisa dengar aku? Oh, ya, ya mega lebih tabita sekolah bak Kuala Lumpur dan ya mega pastor tabita. Okay, uh, uh, pastor. Okay, so uh, so ya, kami ngelala ya. So uh, baru 57 umur. Wow. Hmm. Anyway, so preaching aku pagi tu ianya tu lindung jaga hati kita. Padang urus pihak, lindung jaga hati kita. Uh, dengar lekas aku English tu dulu au ke buah aku nyebut tu laban tu man, manah na depan yang ke kita. Bak lekas aku Tuhan ledak dambi aku ba proverb jekut dalam empat dua empat puluh empat puluh Jakut dalam 4 ayat ke-23. Okey, ayat 23. Lekas Jakut itu by English. If you want heaven come to your home, don't allow hell come to your heart. Nama reti jakutnya, enti nuan dekat ke serga datai ngagai ruang bilik nuan, ana ngasuh neraka datai ngagai hati nuan. Ya, ana ngasuh retinya ana meri peluang ngagai utai tindak manah datai ngagai hati kita. Amin. Amen. So nama reti jakutnya dah. Retinya jaga hati kita. Ya, padang urus pihak, jaga hati kita. Asuh ya bersih. Padang urus pihak, asuh ya bersih. Amin. So jaga hati kita, asuh ya bersih. Serga udah datai bak kita. Sari tu kita jamuan kudus. Bak minggu sitiknya kemari kita ngingat ke pengangkat Jesus Kristus. Bak hari na hari minggu kan? Hari lima kita bisa Good Friday. Ya, kita ngingat ke nama semuanya ianya penemu, penemu, pengawal Jesus Kristus sudah ngalah ke dosa, ngalah ke antu, ngalah ke kuasa pemati. Amin, udah ngalah ke kuasa pemati. Baki aku nyak tadi tanya yang ninggal ke dunia tu, tang dia tu yang udah bertukar address. Terus bisik rumah ti baru ngau Tuhan dia. Amin. Wow, nama ti ti nyadi dah. Okey. Leka leka jakuk ditanduk ku dia ianya serga udah datai bak penghidup kita. Nadai ruang ungkup neraka datai. Padang urus pihak nadai ruang. Nadai peluang ungkup neraka datai ba ati kitai. Ya, enti kitai bejaku ke pasal ya neraka ba ati orang nya, reti nya reti nya jaku ti pansut ari mulut iya kitai nemu ada ke nya serega tauka neraka. Amat enda? Nama jaku ti pansut ngagai orang ti ati ti neraka? Nama ti kena dinga kitai ba mulut sida iya? Mulut ti nyumpah, mulut ti nganu, mulut ti ngeransik. Okay? Kitai enggai meri peluang ngagai semua utai nya. Padah ngagai sepiak iya, sepiak nya kitai enggai meri peluang. Ya, nama kebuah? Laban raja kitai udah betakhta ba ati kitai. Padah ngagai sepiak, laban raja Jesus Kristus udah betakhta ba ati aku. Dini enda Tuhan Jesus? Ba ati kitai. Ya, Tuhan Jesus ba ati kitai. Lalu diatu, Iya ti ba ati kitai enggau kitai kini kini kitai bejalai. Amin. Ba ba jaku dalam bab ti keempat. Bab ti keempat okey uh, ayat ke-23 ni kita Iban ditu uji perati ke banding enggau English lagi ya nama bida duit tu. Jaku Iban dia madah. Bejimat lebuh nuan berunding laban gaya pengidup nuan ditempa runding nuan. Ditempa runding nuan. Ba English, nuan berati ba English. Above all else, guard your heart. Ku iya dek madah, nama reti nya guard your heart. For everything you do flow from it. Guard your heart. Jaga ati kitai. Laban dalam semua pengawa ti dikereja kitai, flow, datai, pansut ari ati kitai iya ti udah diubah. Amen. Amen. So ati iya ti udah diubah diayanka dalam pengawa iya. Ati ti udah diubah bejaku pasal pengidup ti udah diubah. Lalu pengidup ati ti udah diubah nya diayanka ulih karakter iya, ulih perangai iya, ulih chara iya ngemai pengidup diri empu. Ya. So, nama utai ke dipeda kitai ditu dah. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah ngingatka kitai jaga ati kitai. Lindung ati kitai. Mayuh agi pengamat leka jaku Tuhan, manah agi laban nya nempa ati kitai. Mas iya nuchi jaku Tuhan baka ai nuchi pengidup kitai. Amen. Jaku Tuhan nya meri penemu dalam lalu awakka ati kitai enda bepegai ba pengidup ti lama. Bisi orang ninga aku? Yes. Ya. Awakka enda bepegai ba utai ti ke temporary ba dunya tu. Laban jaku Tuhan madah, nama utai ke dipeda ati kitai, nya utai ke dikereja kitai. Nya kebuah mega Paul, Paul besampi ba bup Epesus, Apai awakka ati sida iya tepeda. Nama kebuah Paul besampi bejaku pasal ati, ati. Let their heart, the eyes of their heart might see. Awak ke ati sida ya tepeda. Tepeda ke nama? Mulia Allah Taala. Ya, tepeda ke nama? Tepeda ke mulia Allah Taala. Ia tu udah bekerja ba pengidup sida ya. Ia ti udah ngupas ati ti lama lalu diatu ia ke baru. Kitai dikumbai diada ke baru. Ia ti lama nadai agi. Lalu iya ti baru udah datai, lalu kitai diatu dikumbai mensia baru. Awakka mensia ti baru nya mengkang ngupas, mengkang meresi, mengkang bepegai ba pengamat leka jaku Tuhan. Amin. Lalu mayuh agi leka jaku Tuhan nya ti ngasuh nembiak nya, orang nya, mensia nya, menyadi nya, sida iya betumbuh lalu terus betumbuh. Sida iya ngerembai lalu terus ngerembai. Ti dikumbai kitai spiritual growth, growth. Iya nya pemansang sida iya mengkang betumbuh agi. Tang enti sida iya enda nemu pengamat, bekemi bekeni ke pengamat nya ulih ngelepaska sida iya? No road. Padang urus pia, no road. Nadai jalai, enda pia? Amat enda? Nadai jalai ba? Kan no road. Reti. Enti nadai no road, road block. Road block. Nama road block ku orang? Road block. Reti nya jalai nya diempang. Padah ke lurus pia, diempang. Nama reti empa leka jaku diempang? Road block betul ka? Okey. Ya. Iya nya nyadi ke penekul, nyadi ke halangan kitai nuju ngagai pengidup berkat iya ke semaya ke Tuhan ngagai kitai. Nya kebuah kitai ba gerija kitai tu diansak, diajal Awakka lebuh kitai nemu pengamat, pengamat ukai semina ngelepaska kitai aja, tang pengamat nya meri kitai nemu satu penampak, nemu dua pengamat nya meri kitai penemu dalam. Amin. Penampak kena kitai betenggau awakka kitai enda bejalai nuju nengah pejalai ti petang ba dunya tu. Pejalai ti petang iya nya dinga sebut nama petang. Reti nya pengawa pemetang. Nama pengawa pemetang? Iya datai enchuri, iya datai munuh, iya datai ngerusak. Padang terus pia, iya enchuri, iya munuh, iya ngerusak. Tang Jesus datai meri nama pengidup ti meruan. So kata kunci ditu madah jaga ati kitai. Padang terus pia, jaga ati kitai. Laban semua utai pansut ari ati kitai nya. Nama pengawa ti dikereja kitai ditentuka ada ke ati kitai nya udah diubah, benung diubah, lalu terus diubah. Ya. Ati ti udah diubah dipeda kitai nengah pengawa iya ti udah diubah. So, utai ka dikereja kitai ditu iya nya Nama utai kereja kitai? Nama utai ke dipelajar kitai ditu? Nombor satu, lindung, jaga ati kitai. Enggai ke nama? Enggai ke neraka datai. Ya, lindung, jaga ati kitai. Enggai ke neraka datai. Nama neraka tadi? Iya nya utai ti pedis. Bisa deh ninga aku? Utai ti nama? Utai ti pedis. Ba ruang bilik, laban tu bepun ba ruang bilik. Ba ati kitai empu. Enti kitai deka meda serega datai ngagai ruang bilik kitai. Padah ngurus pia, serega datai ngagai ruang bilik. Nya ti ngasuh ruang bilik a home sweet home. Padah ngurus pia, a home sweet home. Nama utai ke sweet dah? Ha? Nama utai ke sweet dah? Ah, manis, okey lah ba. Ah, cun. Home sweet home. Artinya keluarga ti bahagia menuju mahligai kebahagiaan. Amin. Betul tak? So, leka jaku ditu nitih ke prinsip tu, enti kitai deka meda home sweet home, bepun ba kitai empu, iya nya kitai mesti Dinga, nyaga ati tu asuh serega datai ngagai iya. Anang ngasuh ne ra sambung. Okey. Nama tadi? Neraka datai ngagai iya. Laban pengawa neraka ngeruntuh, ngerubuh, nebang, numbang ukai semina bepatu bepantuk pangan diri mulai amat bepantuk ok tang anang pantuk nya kelalu du enti manuk kelalu da pantuk ukai semina nadai bulu aja isi abis meh kena lagi faham tu aku ya so dinga lalu ke sapa serega datai ngagai pengidup kitai Datai ngagai pengidup kitai. Endang amat, okey, tiap iku kitai bisi pengelemi. Betul enda? Okey, ukai reti nya nya mai minta disebut injak pastor, enda nemu ringat-ringat nya bula orang ke nya dah. Kitai tu mensia ba kan, kitai bisi feeling ba. Amat enda? Ya, kitai tu bisi pengasai ba. Tang dalam pengasai kitai nya, lebuh kitai ngelaluka Jesus Kristus datai ngagai kitai, lalu nemu jaku ajal iya. Ya, aku nu limpang mimit. Bekeni Jesus nyadi raja, bekeni ke iya ngajar ngempung uh, nembiak iya, iya nya jaku iya. Amin. So kitai tu nembiak iya, kitai mesti nemu jaku iya. Jaku iya Bible. Lebuh kitai nemu leka jaku iya, ukai semina nyadika knowledge kitai aja, you know, knowledge beguna. Tang enti knowledge tu enda di translate ke ngagai ati ngagai pengidup iya, no road. Nadai jalai pengidup iya deka diubah. Kan? Iya chun-chun baka meda cheremin diri empu. Ya, meda cheremin badas cheremin iya nya dah. Okey, badas. Tang enti iya enda ngubah diri empu enti ba mua iya nya bisi uh, tekechelum mimit semua lalu lalu dipeda ke iya enda enda di enda di enda dibuai iya. Pansut ari nya agi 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 meh utai ti chelum nya amat enda? Amat enda? Ya, erti jaku nya iya enda berubah bah. So, what good? What good the word if you don't do it? Nama utai ke peman manah datai ngagai leka jaku enti kitai enda ngereja iya. Pengarap enti enda dikereja kobos. Nama kobos tu? Okey. Pengarap enti enda dikereja mati. Ya, nadai ngenatai ke penguntung. So nama utai ke dipeda kitai ditu dah. Ha ha. Okey, utai ke dipeda kitai dinga tu. Ya, anang meri ruang. Anang meri ruang ngagai neraka datai. Nombor dua, anang ngasuh utai ti jai ti kamah masuk ngagai ati kitai. Padang urus pia anang ngasuh nama? Utai ti jai, utai ti kamah datai. Don't entertain utai ti ditemu kitai ngerusak. Eh nadai ngawa ba orang bukai meda nya, ka meh aku meda nya. Aa. Never entertain utai ti enda betul. Padah ngurus pia anang entertain. Nama jaku entertain eh? Ngelayan, okey. Okey, anang ngelayan utai ke ditemu kitai ngenataika pengerusak ngagai pengidup kitai. Ya, anang ngelayan iya. Lari ari iya, padang lu sepiak, lari. Ya. Sapa orang ke lari ari siku orang ti mengoda ya? Ukai Joseph tu anang salah sebut deh dah. Okey. Ba Bible. Okey. Ya. Lebuh bini Potiphar tanya iya, iya lari. Okay. So nama utai daripada kitai ditu? Utai daripada kitai, kitai anang entertain iya. Okay. Utai ke utai ti dikumbai kitai bebulu, bulat, benci, pengeringat, mangah, nandang, padang sepiak nadai jaku nya. Ingal agi, nadai jaku nya. Okay, anang sekali-kali enti kita ba rumah kita nyebut aku tak bebulu ninga orang nya padah ngoya. Padah orang nya nadai jaku nya au anang nyebut nya agi. Okay. okay. Anang nyebut leka jaku nya agi. Padang urang sepiak anang agi. Ya, erti jaku nya kitai mesti ngubah, ngubah mulut kitai tu. Bejaku pasal ngubah sehari nya aku uh, ngau ba Roban dan preaching maya tu uh, Pasal tu, pasal ngubah mulut kitai puas sida ketawa. Sida nyebut tai munyi tu. Enti ke orang nya mati, anang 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 sekali-kali nyebut nyengai antu. Eh, ngai ke nuan nyadi anak antu lagi, ucuk antu lagi, peturun antu, ka nuan nyadi peturun antu, unggai unggai unggai. Amat ganda ya. So, tang orang Kristian kedua ya pulai hari ni dek nyengai antu. Apalah. Padang ngurus pia nadai jaku nya. Enti kitai nyengai orang mati nama pengawa ti patut disebut kitai dah? Nyengai niang sanu enda ke nya basa. Bebasa ke orang ti mati ba amat enda. Bebasa ke iya ti kaban belayan iya ti agi idup ba. Kan? Enti nuan nyebut nyengai antu laban teleba nyebut antu, iya nya anak antu, iya nya uchu antu, orang nya peturun antu ka nyadi enggai nyadi. Ya, enggai nyadi. Okay, so ubah ubah jaku kitai. Amen. So leka jaku ti kamah mega mesti diseliahka kitai. Begulai enggau orang ti enda nemu Tuhan dinga aja, duduk aja. Oh leka jaku tu disebut ke sida ya. Kitai Susah ninga nya neh ya. Amat enda? Ninga duduk ninga eh aku kadang-kadang begaruk pala tang ka meh kitai duduk ngagai enggau sida dia enggai kumbai enda bebakih enggau orang neh ya. Tang awakka kitai nyadika jematan ngagai orang nyin mai sida ngagai Allah Taala. Amen. Anang lebuh orang nyin nyebut nuan nitihka nya nyebut leka jaku nya anang. Padah urang supaya anang. Okay. Laban kitai tu udah diubah. Sebut ati aku udah diubah. Pengidup aku udah diubah. Ya, okay. So utai ti kamah anang nyebut. Nadai utai ti manah, utai ti ngelakau ngambika nama nya ya utai nya enda ulih enda ulih enda ulih ngerachun kitai. Kadang-kadang orang nyin ka ka ngambi ulih ba orang ti lemi mega. Okay. So dinga anang sekali-kali. Ya. Aku enggau naka ulih kini begulai enggau rumah panjai kitai ngelindung testimoni kitai empu, nyaga kitai empu. Okay. Lalu anyway ba rumah kami dia enda jauh ari nya iya nya tanah kami. Okay ba tanah kami nya. Hei aku tu begaru pala aku madah ambi-ambi aja lah. Nadai nya duli dah. Okay. So utai ti ku aku tu iya nya tu. Ya. Aku ka ngelindung diri empu ari ari aku tecurap-curap tiap hari minggu dinga ba radio didinga sekali pastor belaya ngurang nya iya. Parah ngurus pia enggai nyadi nya. Okey. Nya kebuah ko nyebut ti kita ngambi ambil lah. Okey. Laban aku ba serega dian. Okey. Aduh, aduh. Tanya mai ketawa dia tu lebuh nyebut nya nya pedis ka nyebut nya macam. Ya. Aduh, aduh, aduh. Okey. Poin ketiga, ya. Kita mesti ngemuan ati ti nangi. Padang terus pihak ati ti nangi. Okey. Sebut ati ti nangi. Okey, awak ke ati mengkang nangi ke sapa? Mengkang nangi ke Tuhan. Enti ati kita nak nangi ke Tuhan, nya utai ka kerja orang, nya utai ka kerja kita amat nak. Ya, munyi keno ko kedu ko ba leka jaku Tuhan. Ba semegat lama baya mata balas mata ko iya nya. Ni neka nyadi dah. Okey. Tang ajar Tuhan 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 Jesus padang lu sepiak nadai jaku mata balas mata pia. Ajar Tuhan Jesus nama orang mukut sepiak beri meh sepiak dah. Kati ko enggau enda ya wan. Okey, tem bukut sepiak beri meh sepiak dah. Ya, erti jaku nya terima aja lah. Nama kebuah? Kebuah ya awak ke awak ke penghakiman diserah kita ngagai Tuhan. Amin. Amen. Tuhan nemu dalam semua utai. Ya. Wow. Tuhan nemu dalam semua utai. Pastor macam-macam utai. Okey. Laban ati pastor sehari nya uh, uh, ujung tahun yang kemari. Ni Benny. Okey. Be, ya, okey belakang. Pastor, bisi orang kap temu ngori pastor. Au ah. Uh, tau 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 kau okey. Udah nya temu ya datang ngagai rumah. Ni buah ngagai rumah aku pastor. Dini dini bak tisi jalai tau. Nama mu tai tu benda lamai ku aku. Okey. Udah nya aku betemu ya. Pastor, ku ya uh, anak aku sakit. Okey. Uh, lalu ku kak mulai ke dempu motor aku tu. Nadai minyak, ulih meri aku duit dah. Ni anak dek aku ngono ya. Nyen bak motor dia. Yang iya ditu aku nganti ditu dah ku ngagai anak dekin ku. Ngagai anak kin. Nama pemedis anak ya dia dah. Tang ati pastor meda ya. Sinu mega nai kasihan nane. Okey tu nama belanja dek kena dia berjalai. Nadai duit ka beri nya duit. Nama kebuah sinu. Nah ya. Wow. Ukai sekali ti teman setuk nyadi. Tu mina disebut aku kadang-kadang Ya. Tak bunyi ku aku tadi, iya nya tu. Tang dalam semua utai tu, Wow, sekali iya ti paling besai, sekali. Okay, ini buah aku nyebut. Okay. Tang ku madah ke Tuhan, tang Tuhan udah nya, Tuhan enda kala, enda kala enda merekat anak iya. Indah belipat agi ari utai ke diberi orang kitai nya ngagai orang. Endang amat jaku Tuhan. Wow. Ya, nya alai ba aku diatu biasa aja. Okay, biasa. Enti bisi enti nadai kati ku enggau lah daya. Amat enti enti bisi naka iya dia mah. Beri magang mah. Tang ba pengalaman aku taja orang ngambi ulih tang Tuhan meda keikhlasan. Ikhlas ya. Nama jaku kitai ikhlas? Jujur, okay, jujur, okay, genuine, okay, jaku orang ke nya naya, okay. Ya, iya ti amat, iya ketulin Tuhan meda nya. Bisi rini ngaku, bepun hari ni nya tadi, ari ati. Ari ati. Indah, inai tuai ti meri dah. Inai ba sempekat baru, okay. Inai tuai nya meri ari semua, ari ati kan. Semua diberi. Orang kaya nya meri ari laluh iya. Ku Tuhan Jesus madah, siku ni ti berekat agi, iya ke mayuh nyin ari laluh iya atauka bepun ari ati iya? Ari ati iya. So, semua utai dikereja kitai datai ari ati. Sebut ati. Ingat agi, ati. Laban nama utai ke dikereja kitai pansut ari ati. Ati ti udah diubah diayan ku enggau pengawa ti udah diubah. Ati ti setengah-setengah mega diayan enggau ati enggau pengawa ti setengah-setengah. Eh orang enda enggau aku ngereja nya. Kapa aku ngereja nya. Wow. Padahal ngurus pihak nadai jaku nya. okay. So, nama utai dipeda kita ditu dah. Ya, anang anang sekali ya uh, ngereja utai. Iya nya mesti kita ngereja ari ati ti nangi, bepun ari nangi ke iya. Amen. Nama kebuah? Laban ti kitai ngereja utai enda nangi ke Tuhan nya ngenusah ke ati Tuhan. Padah ngurus pia, anang ngenusah ke ati Tuhan. Ingal agi, anang ngenusah ke ati Tuhan. Okay. Lalu tang mengkang deka ngasuh ati iya gaga. Padah ngurus pia, tang mengkang deka ngasuh ati Tuhan gaga. Amen. Bekeni ke kitai ngasuh ati Tuhan gaga? Lebuh kitai ngayanka buah Roh Kudus ba ba pengidup kitai. Ya, buah Roh Kudus reti nya pengidup ti udah diubah. Kitai ngereja utai ti bepun ari utai ti udah diubah. Amin. Utai nama tadi? Udah diubah. Ya, ubah oleh Tuhan. Okay, so ati ti nya ati ti baka nya ti ngasuh ati Tuhan temegah. Temegah. Padang lalu sepiak ngasuh ati Tuhan temegah. So enti ati kitai pengidup kitai diayan ke lalu nya ti ngasuh ati Tuhan temegah, nama asil iya? Lebuh kitai betemu enggau iya jemah ila, jaku Datuk K, well done. Padang lalu sepiak, well done. Nya jaku Tuhan, manah amat anak terkerindu ke aku. Amen. Siti ni teka didinga kitai. Well done tauka leka jaku aku enda ngelala nuan. Aku nanya kitai baru, siti ni teka didinga kitai. Well done atau leka jaku aku enda ngelala nuan. Inggal agi, siti ni teka didinga kitai. Jaku well done tauka aku enda ngelala nuan. Well done. Amin. Kitai deka Allah Taala meri jaku well done ngagai anak iya. Amin. Bakih aku tadi, ya 57 taun pastor. Wow, baru dah sharing enggau orang, enggau key leaders iya. Ya, udah nya diatu wow lia terus lenyau. Aku nyu berunding beketu ke tadi dah. Okay ditu. Pastor manah okay, okay pastor ga Tuhan manah nal ga pemati baka nya ne. Enda ngenusah ke orang, enda ngemedis ke orang. Aku nyebut Tuhan nyangka baka nya kini nuan ngambi aku. Tuhan kita padas. Amen. Aku madah ngagai bala di Sibu tauka di Serikai kemari enggau enggau di Sri Aman mega ba Semanggang. Aku madah awak ke kaki kitai pastor asal iya agi kering, asal patung nya agi kering. Bejalai asal mulut kitai ulih bejaku, bejaku. Okay, asal pending kitai agi ninga, kitai ninga suara Tuhan. Awakka kami bisi maya aku ba Asian Outreach kelia, kami bisi pelayanan di di Hong Kong. Lalu siku ketuai kami ngagai betemu enggau orang chukup iya dikena Tuhan dikangau kami Mister Huang. Ke iya Mister Huang David David nanya ngagai iya, Mister Huang nama berita ti dik ku iya, manah mata aku enda ulih ninga Tang pening aku ulih ninga. Aku agi ulih ninga leka jaku Tuhan. Udah nya betemu enggau iya baru ga uh, David, okay, enggau Mister Huang. Ha? Ong Huang. Okay, Mister Huang nama uh, nama kabar dek, nama berita dek laban iya nemu iya orang ti tuai tang orang ti bepun nangi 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 ke Tuhan. Ati iya ti cukup wow mela ari pun sampai tuai. Lalu ko iya madah David Aku enda tentu enda entu enda meda diatu, pening aku enda ninga, tang aku agi ulih bejaku. Wah, bejaku nama? Besampi ngagai Tuhan. Reti nya datai ngagai garis penamat. Iya tu enda ngelengkaka Tuhan. Amen. Iya enda ngelengkaka Tuhan. Tuhan enggau iya. So sampi aku ngagai semua bala kitai, ngagai ati ti udah diubah. Ati kitai diubah. Bepun ari diatu, okay, terus kupas ati kitai nya datai ngagai garis penamat. Padah ngurus pia, datai ngagai garis penamat. Amen. Awak ke ngagai garis penamat Tuhan agi ngena kitai. Ya, ngagai garis penamat Tuhan nyambut penatai kitai, well done. Amen. Dinga, dunya tu sementara. Tang taja sementara, tang kena pengidup kitai ba dunya sementara tu ngemulia ke nama Iya. Amen. Haleluya. Oh, puji ke nama Tuhan. Puji ke nama Iya. Ya. Amen. So, ingat, baka ngaku tadi, okay, jaga, jaga, jaga testimoni kitai. Okay? Testimoni kitai mesti lindung. Anang sekali ketegal utai ti sementara ba dunya tu dia kitai nyau bekelahi belaya enggau orang anang. Parang enggau sepiak anang. Okay? So, uh, ati ati kitai mengkang ati ti deka ngemulia ke nama Tuhan. Sebutlah ke jaku, ngemulia ke nama Tuhan. Ya, nama reti leka jaku ngemulia ke ya? Okay, nak ga leka jaku tu disebut ku tadi, dini nu Tuhan diau? Ba ati kitai. Ya, ba ati kitai. So awak ke ati kitai nya, iya ti udah diubah Tuhan nya, iya ti udah ditulis, sebut ke jaku udah ditulis. Enggau nama yang nulis kue, ukai enggau dawat, tang enggau nama enggau Roh Kudus ya. Reti leka jaku nya, iya nya ati ti udah diubah. Ya, ati ti udah diubah. So ati ti udah diubah nya nya ati ti mengkang deka ngemuliaka Allah Taala. Nya ati ti nyebut I will do what you are doing. Aku deka ngereja nama utai ke kereja nuan. Aku deka rindu nama utai ke kerindu nuan. Tang aku mega benci nama utai ke dibenci oleh nuan. Nama utai ke kerindu oleh Jesus? Ngereja pengawa ti badas. Okay, kita mayuh senarai pengawa ti badas. Nama utai ke dibenci Tuhan Jesus? Dosa. Okay, nama utai ke dikumbai kitai dosa. Okay, nya utai ke dibenci oleh Tuhan. So, utai simpul aku ditu, kena kita ngemulia ke nama iya, kita rindu nama utai ke dikerindu oleh Tuhan. Kita benci nama utai ke dibenci oleh Tuhan. Amen. Amen. Yes. Selalu nya mah ati ti mengkang deka ngemulia ke nama Tuhan. Nama kebuah? You are the carrier of His name. You are the carrier of His glory. You are the carrier of His presence. What kind of presence that you want to reveal through you, in you? Okay, nama utai ke sebut ku ditu? Kitai tu iya nya orang ti pemai, ngemai mulia Allah Taala, ngemai jaku Iya, amen, ngemai pengidup ti udah diubah nya. Iya nya ngemai nama Jesus Kristus. So nama utai ka diayan ke kitai nengah pengidup kitai ti ngemai mulia iya nya. Sampi aku awakka nengah pengidup nuan, melalui pengidup nuan ngayanka mulia Allah Taala nya ngagai orang. Amen. Tu ti disebut Tuhan, kitai penampak, kitai tu garam. Sebut, aku penampak. Aku tu garam dunya tu. Nama reti jaku penampak? Enti kitai tu disemak baka penampak. Nuan penampak, ku orang. Okay, nama reti jaku nya? Dom, ucuk, nama reti? Nuan mayuh penampak. Penam, nuan bisi penampak. Nama kenu nama nama reti nya? Mayuh bab ditu pia. Nama reti? Okey, penerang. Okey, ngambi ke nyamai dinga, ngambi ke nyamai ditemu. Bejaku pasal penerang. Lebuh classmate, schoolmate kitai enggau orang uh, nama pengawa nembiak? Ah, nginsap. Kitai enggau orang nginsap. Nya mulia ke nama Tuhan kah? Nama nya dah. Ha? Ngamah ke nama Tuhan kan? Ih, anak Tuhan, orang Kristian ngisap nah. Nombor satu, ia muai duit apa ya? Ya. Nombor dua, ia ngerusak penghidup derempu. Nama lagi. Nombor tiga, ia sama tim orangnya, nadai nadai bida apa. Ya, sama geng kan. So, nama lagi dah. Okay, dalam school, nama lagi tindak mulia ke Tuhan. Ha? Eh, ngelaban cikgu. Ni aku nanya cikgu. Mayuh orang dah laban cikgu. Okay. cikgu, kati bala nembiak mayuh ngelaban cikgu dia tu ka? Mayuh, mayuh. Oi, mayuh ha. Okay. So, bala student kita ditu, okay, kati kita ka ngelaban cikgu? Ka dua iko aja nyebut dah. Ke kati kita akan ngelaban cikgu? Ngai. Amin. Kita mengkang dekat ngemulia ke nama Tuhan. Bisa ninga aku? So, lebuh maya nya, enti bekeni ke kita cara kita ngemulia ke nama Tuhan, ti bakiah kita ngelaban cikgu. Nama pengawa kita? Huh? English also okay. What do you do? If your your friend, you know, hate your teacher, what should you do? Stop. Stop them. Okay, stop them. Hey, tu biar dari gaya berani ya, stop them. Okay, ya, sampai ke sidaknya kan kita itu jadi ke garam ya, betul tak? Ngayan kemuliaan ya. Amin. Amin. Kati bau upis. Okay, orang ke bekerja perintah dah, tu orang udah bekerja dah. Bekeni, bekeni, bekeni ke cara dunia tu uh, nak ngemulia ke nama Tuhan weh. Bekeni ke bekeni ke cara cara dunia tu nak ngemulia. Nak nurun kerja. Oh, ponteng. Oi. Aduh, nya nya selalu makai masanya dah. Okay. Ente ku nanya agiang nama, hmm, ku agiang lagi naya. Okay. Okay. Nya nanya cikgu ka. Okay, nama te patut dikerja lebuh kena kita mulia ke nama Tuhan, cikgu. Ngasi ke Tuhan bendur gawa. Wow, bekeni ke cara kita ngasi dah. Ponteng tadi okey. Ndak ngular. Ah. Nak ngulal. Nak erti lah jakoknya mayuh orang ngulal dah. Okey, so bekeni ke cara kita mulia ke nama Tuhan dah. Okey, kita mesti ngerijau te betul lah. Ha? Okey, ngejau te betul. Aram kita berdiri. Okey, laban oh, ingat leka jakok penudi nal tu kita dekat ngemulia ke nama Tuhan. Bepun hari hati kita itu dah diubah ya. Amin. Hati kita itu dah dikupas ya. So awak ke dalam setiap sukut penghidup kita, dalam setiap tikas penghidup kita, kita mengkang dekat ngemulia ke nama Tuhan. Amen. Haleluya. Kita mengkang nama tadi, mengkang dekat ngemulia ke nama Tuhan. Baik ya student, baik ya udah bekerja, baik ya ba ba jadi suri rumah tangga, dini-dini no kita baik ba menua ba uh, farmers ya orang ti betanam betupi okay Tuhan juluk kitai mega deka ngemulia ke nama Tuhan. Haleluya. Tuhan Jesus pengawa ti dikereja bepun ari ati ti udah diubah nuan. Datai ari ati ti udah dibayal nuan enggau pengidup nuan ba kayu regang. Darah nuan udah nuchi iya, lalu pengidup ti lama udah nadai agi. Tiap iku kami ti bepegai ba nuan, Tuhan, semua pengidup ti lama udah dipantang ke nuan ba regang. Semua dosa nya udah dipantang ke nuan ba regang. Lalu diatu kami bekunsika. Pengidup ti baru. Pengidup ti baru, ati ti baru, lalu nya mega ngenataika pengawa ti baru ba pengidup kami. Jesus tu pengidup kami Tuhan. Tu pengidup kami. Tu eklisia ba CBC Tuhan. Nyerahka tiap iku bala kami ngagai jari Nuan. Awakka Nuan nyebut tiap iku anak Nuan. Lia nya benung diproses Nuan. Mengkang tiap hari nuju ngagai pemadas. Mengkang tiap hari mengkang ditempa ulih Nuan. Jesus, terima kasih. Juluk ati kami Tuhan, pengingin ati kami, kami mengkang deka ngemuliaka Nuan. Tang sebut kami Tuhan, bantu kami. Sampi kami Tuhan, tulung kami. Kami lemi, kami mayuh pengurang. Tang jaku Nuan madah, Your grace is sufficient. Pengasih Nuan udah chukup. Nya alai aku nyerahka tiap iku kami ditu ngagai pengasih Nuan. I surrender each one of us into Your grace, O Lord. Pengasih Nuan ti mengkang nempa. ti mengkang ngaga, ti mengkang ngemetulka pengidup kami nuju ngagai pengidup ti udah disemayaka Nuan. Apai, terima kasih. Nuan mah Tuhan. Tuhan ari atas segala Tuhan. Iya ti patut nerima semua puji. Kami meri terima kasih, meri puji, meri basa. Ngagai nuan siko aja. Thank you Lord. Tuhan kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu ku serahkan hidupku buktikan. Ngerinduka ati Nuan, ngelantangka ati Nuan, muliaka Nuan, ngasika Nuan dalam semua utai ya Tuhan. Nama Nuan dikemesai, nama Nuan ditinggika nengah pengidup kami ti dinjuk nyadika piring lalu ngerinduka ati Nuan. Pagi tu Tuhan terima kasih ke pemanas Nuan, terima kasih ke jaku Nuan. Terima kasih kami berada ba tempat kami agi ulih ninga jaku Nuan. Lalu jaku Nuan nya nyadika tenggau, nyadika lalau. Lalu kami nyadika garam enggau penampak Nuan dini-dini kami gawa, dini-dini kami bejalai. Kini Nuan nganjung kami. Oh Tuhan, tu kami nyadika seruan Nuan, nyadika perengka Nuan, nyadika alat Nuan, nyadika penampak Nuan. Dini kami bejalai Tuhan tempat nya baka ke Oh nyadi tampak, nyadi terang laban kami anak Nuan, diberi Nuan pengering nyadi ke saksi Nuan ba endur nya. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Nadai kuasa neraka ulih datai ngalah ke pengidup kami, ngalah ke endur kami, ngalah ke ruang bilik kami laban kami ngelalu ke serega suasana nya ngemenuh ke tempat nya Jesus. Terima kasih Tuhan. Saup kami. Nyadi saksi nuan, nyadi penampak nuan. Kami besampi pemulai kami ari tempat tu, Tuhan enggau kami, Tuhan ngiring kami, Tuhan nuan bisi enggau kami, kami likun dijaga nuan. Kami menang ngelaban semua utai ti nuntung kami. Kami bisi penemu dalam diberi nuan. Kami orang ti bisi penemu nyadika penyanding penemu nuan. Tuhan terima kasih. Iri nembiak nuan enggau penemu nuan. Diri dibiarkan enggau Roh Kudus Nuan. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua ada bersama Tuhan nyebut. Amen. Amen. Kita mega deka besampi ke adik bejalai ngagai Long Lamam. Okay, uh, sida ya 6 jam dalam pejalai ngena ngena jalai ti uh, Nantu Badas. Aku difahamkan baru-baru tu bisi siti kereta no stuck ba pejalai nya. Okay, lalu uh, reti nya kita besampi ke Tuhan ngelindung sida ya. Lalu ngasuh semua bala tim ngagai Long Lamam datai kitu. Okay, uh, ngagai iya nya ngagai ngelawa bala Penan. Okay, uh, Penan Kedadin. Okay. Aku mega ngagai Kapit uh, ngau Sarawak uh, Baptist Esco. Okay, ngagai Kapit uh, hari 4 5 lalu 6 pulai ya. Okay, so sampai ngagai bala long lama. Okay, 1 2 3 4 5. Okay, bisa bala bukai. Oh, Joanna bisa hanya. Okay, uh, lalu Tabitha mega Tabitha dia tu benong ba Miri. Okay, uh, uh, ya bisa. Les. Oh, bisi pengawa oh, sebagai dalamnya. Okay. So, aram kita nyeri ke jari ngagai sida ya. Awak ke kita secara gereja. Okay, ngajung sida ya. Okay, lalu uh, ya. Amen. Tuhan Jesus ku besampi ke semua bala uh, raban ti ngagai long lamam Tuhan ti bala bala penan ke dedin. Aku besampi awak kena merekat tiap iku sida ya. Inah lebuh sida ya ngadu ke VBS di Tuhan Jesus urapan ti luar biasa ngau sida ya Tuhan. Dan dalam pejalai sida yakin uh, bayak ngena bilun tau ke uh, dalam four wheel drive nya 6 jam lalu dah nya ngena boat lalu sampi aku awak ke jari nuan terus ngau sida ya. Utai ti badas terus nyakap nyadi enggau sida ya Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih nuan udah ngena mayuh uh, bala raban ba taun tu ba gereja CBC. Tuhan terima kasih. Bala meri pangka ngelawa negu ngubah pengidup bansa enggau menua. Meri pangka ti besai. Tuhan terima kasih. Lalu aku sampai nuan merekat tiap ikut bala ditu Tuhan. Semua belanja terguna sida ya nuan ngenyukup kenya Tuhan Jesus. Pengerai terguna sida ya beri sida ya pengerai. Kereta terkena sida ya asal keretanya nadai rusak. Lalu jalai aku bersampi nadai hujan. Awak ke jalainya padas. Okey, sekumbang sida ti ngena berjalai jalainya kin. Awak ke awak ke sida ya pulai meri berita ti cukup belat badas. Oh yes, Tuhan terima kasih. Berkat tiap ikut bala menyadi kami. Seliah kari utai tau nguji, tau ngerusak, tau ngasuh tubuh pedis. Seliah kari semua utai nya Tuhan. Lalu utai ti badas, ya nya nuan ngelindung sida ya. Nuan ti berperang ngari ke sida ya. Tuhan terima kasih. Berekat tiap iku bala kami ditu Tuhan enggau berekat ti datai ari Nuan. Pulai kami rindu tu Nuan enggau kami. Nyempulang kami lalu lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami dah sampi. Semua nyebut Amen. Tuhan berkat. Tuhan berkat. Bye bye.